U min xas qqan iwdan belli reḥbes yad is jjnun u nihni yeqqen i iwdan. Maca tidet wa tt-yessin ḥedd, minzi ɛemmas u zzis d-iffiɣ rad ijj. Di reqqan 18, Lmeɣrib tuɣa dayes aṭṭas imxumbar. S uyenni ajeǧǧid Mulay Smaɛil iṭṭef 40,000 imeḥbas. Zi imeḥbas-a nettaf aṭṭas iɛeskariyen n Urupa d lmuɛariḍin n reḥkam-nnes. U zi imeḥbas-nni yeṭṭef, tuɣa din ijjen rmeɛǧem d ameqqran n rebni zi Purtuɣal. Ittafeq akis Mulay Smaɛil x rebni n ca n reḥbes yemɣar u yeqseḥ maḥend s yaxu netta. Apurtuɣali-nni ibna reḥbes neqqar-as Dur Qṣurat n Lismaɛiliya di Meknas. Reḥbes-a wa ɣas bu umas di ddunect tekmer, minzi yuɛar aṭṭas. Reḥbes-a wa ɣas bu tiwwura lla rekwaza, mi t-itejjan inneɛzer x min iǧǧan di barra. Imeḥbas rami tuɣa ten-teṭṭfen, tuɣa neṭṭan-ten zi ca n ixubac di ssqef n reḥbes. Ixubac-a uɛrant ca n 3 mitru x tmaḍt, u zzayes i tuɣa dasen-ṭṭan lmakla d waman. Reḥbes neqqar-a yuɛar aṭṭas, u wa zzis d-iffiɣ ḥedd, wi ɣas ɣa yadfen i tneqḍeɛ rḥess-nnes. Minzi ɣa daxel yegga ccɣel n ca n lmataha temɣar, kur abrid ittcabah di umas. Lmisaḥa n reḥbes neqqar-a temɣar aṭṭas, rad ijjen wa yessin cḥar dayes. Din wenni yeqqan anict n Qṣurat n Lismaɛiliya tekmer, u din wi yeqqan anict n Meknas tekmer, maca tidet wa tt-yessin ḥedd, tɣima d tḥajit n twafit. Di ttesɛinat tus-d ijjen lbiɛtat tafransist, dayes lɛulama din itbeḥten x tmesrayin. Usin-d s skanirat d ca n lajhiza mutṭawwirin. Usin-d maḥend ad ssnen tiḥuja yeqqan x reḥbes neqqar-a ma nican ma d ixarriqen. Udfen-t, wa zzis d-iffiɣ ḥedd, iweddar rexbar-nsen, ar nhar-a wa yessin ḥedd min dasen yemsa. S uyenni rmexzen ibelleɛ-it ikmer, u ijja zzayes ɣa ijjen rbit i ssuyyaḥ i t-id-ẓan amcan. Isem neqqar-a mamec xas qqan, itwasemma x yisem n upurtuɣali-nni i d-nidar deg umezwar. U min xas qqan iwdan belli reḥbes yad is jjnun u nihni yeqqen i iwdan. Maca tidet wa tt-yessin ḥedd, minzi ɛemmas u zzis d-iffiɣ rad ijj. Qa diɣ kenniw aṭṭas, mara yeɛjeb-awen vidéo, ggem lictirak i lqanat.